Beş künlik tevqifinden soñ advokat Emil Kurbedinov Aqmescitniñ vaqtınca tutuv tevqifhanesinden çıqtı. Onı qarşılap almaq içün bütün işğal etilgen Qırımdan adamlar keldi. Tafsilâtlıca İmran Useinovnıñ levhasında. Sabadan Aqmescitniñ vaqtınca tutuv tevqifhanesi yanında qalabalıq halq öz imayecisi Emil Kurbedinovnıñ qarşılap almaq içün toplaştı. Rusiyeniñ Kreml nezareti altındaki Aqmescit Kyiv rayon mahkemesi Qırım advokatı Emil Kurbedinovnı 2013 senesi Facebook saifesinde yerleştirilgen yazı içün beş künge tevqif etken edi. Qırım sakinleri tevqif onıñ siyasiy mabüslerniñ davalarınen bağlı olğanında eminler. Po morâkam. Deñizciler Veciye Kaşka Hizb ut-Tahrir aynı bunen bağlı planlarnı meydanğa çıqara, bu davalarnıñ esaslığını. Tevqif vaqtı Kyiv vaqtına köre saat ondan 40 daqqa keçkende bitti. Tevqifhanede Kurbedinov artqaç bir daqqa bile qalmadı. Geroy. Advokat s bolşoy bukvı. Halq advokatnı fotosını çekeler ve canlı yayınlatalar. Meni qapattılar ve daa da çoq adam kele. Ya eki yıldan ziyade tutulğan balalarımıznı azat etilgende ne qadar çoq adam kelecegini tasavur etip olamayım. Sen yalıñız menim oğlumnıñ imayecisi degilsiñ, sen daa özüñ de menim oğlumsıñ. Emil Kurbedinov halq bu qadar qol tutacağını beklemegen. Şimdi ne is etkenimni añlatmağa pek qıyın, böyle diqqatqa lâyıq degilim, dep tüşünem. Dostu ve zenaatdaşını qarşılap almaq içün Edem Smedlâyev de keldi. Onıñ sözlerine köre, bu qadar adam toplanacağını apishane hadimleri de beklemegen. Koneçno je, sotrudniki politsii oçen naprâglis. Elbette, polis hadimleriniñ siñirleri biraz kergin edi. Neden şeref tahtası yanında bu qadar çoq adam toplaştı? Büyük adamlarnıñ resimleri aslı dep tüşüneler. Amma bu adamlarnı beş kün tevqif keçirgen Emil Kurbedinov topladı. Kurbedinov raatlanmaq mümkün degil, dey, imayesi altında olğan kişilerniñ davalarınen oğraşmağa devam etecek. Bugün aqşam Rostovğa barmaq içün yolğa çıqacam. Bu davanen bütünley oğraşmaq başlamaq kerek. İşğalciler Emil Kurbedinovnı ekinci kere tevqif ettiler, 2013 senesi VKontakte içtimaiy ağında ve şimdi Facebook saifesinde yerleştirilgen yazı içün. Yazılarda sanki ekstremistik timsaller bar edi. Özü Kurbedinov taqipler siyasiy mabüslerniñ davalarınen oğraşqanınen bağlı olğanını tüşüne. Şu cümleden noyabrniñ 25-inde Keriç boğazında Rusiye zapt etken esir deñizcilerni davasındaki faaliyetnen bağlı.